Аҟәа ахадара рхықәкқәа иреиуоуп аҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡара. Ари аус аганахьала иахьатәи аамҭазы иҟаҵоу маҷӡам. Ҳәарада, ақалақь арԥшӡара зныкала иузыӡбо усӡам. Убри аҟнытә аҳҭнықалақь анапхгара ауааԥсыра рыбла зыргәырӷьаша арҿыцрақәа есааира иаларгалоит. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубарҭоуп ақалақь апаркқәа рҿы есыҽны арыцқьаратә усурақәа шымҩаԥысуа. Зымахәқәа ҩахьоу аҵлақәа хырҵәоит. Иумбарц залшом иара убас амҩадуқәа иахьрыҵанакуа ашьаҟамҩаҿы ахаҳә ҟьаԥс ҿыц шышьҭаҵоу. Уахынлатәи Аҟәа ауааԥсыра еиҳагьы изларгәаԥхаша рацәоуп. Ауаа рацәа ахьыҟоу амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы хәылбыҽхала даара илахҿыхроуп. Ана-ара игоит амузыка хаа абжьы. Убла зыргәырӷьо иреиуоуп араҟа игылоу апальмақәа рырлашара. Сара исуха ара сҩызцәеи сареи ҳнаиааиуеит, ҳаԥсы ҳшьоит, уахынлатәи Аҟәа даара исгәаԥхоит, аиҭакрақәа рацәоуп, фонтан ҿыц дыргылеит, апальмақәа дырԥшӡеит, ицқьоуп, иԥшӡоуп. Ирацәоуп акаҳуажәырҭақәа, уахь ауаҩы дымҩахыҵны гәахәарыла иаамҭа ихигартә иҟоуп. Зыхшара зманы амшын аԥшаҳәахьы иаауа рхәыҷқәа иахьыхәмарша, раамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа маҷым. Уахынлатәи Аҟәа ҳара даара еиҳараӡак изыҳгәаԥхо, иԥшӡоуп даара, аҳауа цқьоуп. Ҳара са схәыҷы дсыманы есымша есуаха абрахь ҳаауеит. Даара иԥшӡоуп, иаҳгәаԥхоит, уажәы еиҳагьы даараӡа еиҳагьы иԥшӡахеит. Иҭабуп, абас ирԥшӡаны, иманшәалан иахьыҟоу ҳа ҳзыҳәан даараӡа акраҵанакуеит. Еиҳараӡакгьы иаҳгәаԥхо абри ҳатротуарқәа иманшәалан иахьыҟарҵаз, даараӡа иаҳгәаԥхоит, избанзар, ахәыҷы дҳаманы ҳанныҟәоз, иманшәалаӡамызт. Уажәы еиҳагьы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан идырԥшӡеит, идырҿыцит, убри азыҳәан еиҳараӡакгьы иаҳгәаԥхоит, алашарақәа иҟарҵаз еиҳараӡакгьы ҳгәы иаахәеит, даараӡа иԥшӡоуп. Иара убас Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы ааигәа иаартыз аӡыршәа еизнагоит аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш аԥсшьаҩцәа рацәаҩны. Дара иҭырхуеит агәаларшәагатә фотосахьа. Нас ишԥа, араҟа ииашаҵәҟьаны иԥшӡароуп. Нам очень нравится сама Абхазия, мы в самой Абхазии первый раз. И в Сухуме. Великолепный город, несмотря, конечно, сердце кровью обливается, глядя на какие-то руины, но общее впечатление радости народа, жизнерадостного народа, и о том, как здесь красиво и что здесь делается для того, чтобы город стал лучше, это ощущается, видно, и великолепные впечатления именно от того, что и растительность буйнее, и темперамент буйный у народа. Я думаю, всё будет замечательно. Набережная нравится. Мы приехали только недавно, но вот эта набережная очень красивая, очень впечатляет. Растительность, вот эти вот пальмы, вот эти фонтаны действующие. Вообще классно. Имариамыз аусутә мшы ашьҭахь досу иҭаххоит ҭынч иԥсы ишьарц. Убри азы ирацәаҩуп амшын аԥшаҳәахьы иаауа. Џьоукы атәарҭақәа рҿы итәаны рымш шымҩасыз еибырҳәозар, егьырҭ аҟәараҿы инаиааиуеит ирбо аԥшӡара ргәақәыршәаны. Мы приезжие и находимся здесь всего пятый день. Как вам вечерний Сухум? Очень нравится, очень красиво, очень живописное, светлое место, гостеприимные люди. Много зелени, красиво. Миролюбивое население, что могу сказать. Хороший озеленённый город. Здесь уютно и хочется ещё раз посетить. Очень красиво, много появилось освещения. Мы здесь уже живём восьмой год, нам очень нравится. Вот, с удовольствием гуляем, вот, вечерами видим какие-то новшества. Очень понравилось, что побелили, не знаю, как называется. Столбы. Столбики возле моря. Ну, очень красиво, погода замечательная, много людей, спокойно отдыхающих, очень красиво. А насчёт чистоты что вы скажете? Ну, чисто, аккуратно, газоны, вот пальмы все красиво подсвечены, посажены, газоны аккуратно пострижены, всё красиво. Пальмы стоят, освещение этих пальм очень красиво, оригинально. Это, потом вот эти шпили тоже, они какое-то впечатление, как будто ты где-то в другом мире вечером. Днём иначе выглядит всё. Очень красиво, народу много сегодня. Аҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡаразы ари мацара азхаӡом, аԥхьаҟа иҟаҵатәу рацәоуп. Аҟәа ақалақь ахадара ирылшо зегь ала иаҿуп аҭыԥантәи ауааи асасцәеи рзы ҳтәыла ақалақь ԥшӡақәа ируаку Аҟәа иблахкыга аҟаҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.